тек есімінің оқушысы Илюша Сұрайхан Елдіс қызы Абай Құнанбай ғылым таппай мақтанба, ғылым таппай мақтанба, орын таппай баптанба, құмар уланып саттанба, ойнақ босқа күлуге, бес нәрседен ғасық бұл, бес нәрседен асық бұл, адам болам десеңіз, күйінімнің алдыңда оған қайғы десеңіз, өсек өтірік мақтанса, келіншек бекерім мақсаспа, бес тұспанын білсеңіз, талап еңбек терең ой, қанағат рахым ойлап қой, бес асыр іс көнсеңіз, жамандық көрсен нәфіратлі, сонып көңіл тисаңыз, жақсы көрсе ғибратлі, оны ойға жисаңыз, ғалым болмай немене, балалықты ғисаңыз, болмаса да ұқсап бақ бір ғалымды көрсеңіз, ондай болмақ қайда деп айтпағым сөйсеңіз, сізге ғылым кім берер, жанбай жатып сөнсеңіз, дүниеде өзі мал да өзі, ғылымға көңіл бөлсеңіз, білгендердің сөзіне махаббат мегерсеңіз.